Je le dis souvent, sans ma mère grand, quand je marche quelque chose et qu'il fait noir dans la forêt. Je le dis souvent, sans ma famille, que c'est peut-être la nuit que je marche tout seul. Mais si je marche la nuit, il va faire jour. Je suis le loup. Là, est-ce que c'est la nuit? Je suis le loup. Est-ce que c'est l'histoire? Je suis le loup. Je vais vous manger. Mais après, qu'est-ce qui va se passer? Personne ne sait ce qui se passe après, quand je vous mange. C'est normal, c'est habituel. Ma mamie me dit toujours que les inconnus sont toujours des inconnus. Et ma maman me dit toujours ce que me dit ma mamie, exactement. Suis-je vraiment un inconnu? Tu as d'admirables petits pieds. C'est que... c'est pour me... promener. Comme tu as d'étonnantes petites mains. C'est que... c'est pour
horribles petites oreilles. Sauvage. Qui êtes-vous? Oh, je suis tellement
dans votre ventre, si ventre, si lourd, si vaste. Humide ici, et tant d'obscurité, là. Tous ces petits mensonges qui brillent partout. Charlababla, qui êtes-vous? Oh, de si beaux échos que vous me dites encore, suspendus sur mes lèvres, accrochés à mes oreilles, se balancent tout autour de mon petit cœur, de tout petit, de tout petit. Je les entends tant encore, ces petits mensonges. Ils brillent, ils lisent. Cher animal sauvage, qui êtes-vous? Charmant. Magicien. Oh, amoureux de mon cœur, pour me croquer, pour me mastiquer, mâcher, avaler. Cher doux, gentil, mignonneur, redoutable, horrible, méchant, loup, qui vous inquiète-vous? Yes. Dans cette histoire, je ne vous connais tellement pas du tout. Je ne vous connais tellement rien. Mais. Loup? Je vous aime. Le savez-vous? L'aurais-je déjà dit? Blanchis, je crie, je noircis, je...
t'appelles-tu? Lou? L'aube se lève. Que fais-tu? Je recommence. Il était une fois des yeux qui brillent dans la forêt. Une forêt, froide forêt, sombre forêt, forêt, nuit. Papa, je vais dans la forêt. Surtout, ne t'éloigne pas de ton chemin. Thank you.
crabe géant s'éveille. Il a senti près de lui la présence silencieuse d'une femelle. Il la saisit, l'enlace, impatient de ne faire qu'un avec elle. De la nuit des mers à la lumière des sommets, ses envies et ses gestes mènent le monde. Et perpétuelle scène d'amour. Pas un tressaillement, pas un coloris, pas une fantaisie de plumage ou de carapace qui ne répond au besoin primordial d'étreindre l'autre et d'échanger avec lui de quoi perpétuer l'espèce. Partout, toujours, l'animal vit pour s'unir et s'unit pour revivre. Car tout est là. Se donner, c'est vouloir donner la vie. Plus tard, le cœur et l'esprit de l'homme détacheront le fruit de l'arbre.